arang bang ga, machye machyang kata ai rai yang, lam tam mat wa na, ngang ring ai mungdan hpe gaw ga lu na, hpaji byen ya lu ai amyu dai ga, hpaji byen ya n lu ai rai yang, mat mat htum mat na, Madu Yesu htet tawn da, jahkyawn ni ka-ang e, lapu zawn hpaji rawng nga mu nga. Hpung gaw hkap ai myit hpe goi, hkap ra ga ni hpe hkum tsun, hkru du zawn myit shingdi let, Hkristu ngu ai lunghkrung hta ru jung let, Karai jaw sai byeng ya hte, yu hte mungdan gaw gawp ga. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Ya dai ni gaw KBC a jawng langai rai nga ai Jinghpaw Wunpawng Chyum College Kut Hkai Chyum Jawng a jawng nhtoi masat laban re ai. Dai ni 2023-24 jawng lung shaning a matu jawng ga baw hpe Karai jaw sai byeng ya hte gaw gap ga ngu nna anhte masat da ga ai. Dai majaw ya dai ni ndai aten hta gaw, Karai jaw sai byeng ya hte gaw gap ga ngu ai ga baw hte Karai Kasang a mungga hpe anhte rau sha chyawm myit mang n-gun la ga. Karai jaw sai byeng ya hte gaw gap ga ngu ai ga baw kaw na, gaw gap ga ngu ai ga si ga hpe shawng jahpra mayu ai. Ya dai ni na aten hta anhte Wunpawng sha ni, anhte gara de hkawm nga, anhte hpa baw galaw nga, anhte hpa baw hpe gaw gap nga ngu hpe asan sha chye na da ra na re. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1, daw kaba 2 gaw, Karai Kasang gaw ninggawn ta wa hpe hpan da, mungkan hpe hpan ai. Mungkan kaw na nga manga, pra mapra, tu matu, hkrung mahkrung mahkra hpe Karai Kasang hpan ai. Shinggyim masha hpe mung, shi a hkrang bung sumla hte maren Karai Kasang hpan da ai. Dai hpe yu yang, dai ni anhte Wunpawng amyu hte anhte hpe jaw da ai Karai mungdan lamu ga mung, Karai Kasang a kumhpa re, Karai Kasang hpan da ya ai lam re, Karai Kasang jaw da ai grai manu dan tsawm htap ai Karai Kasang a lata maka re ai. Rai timung, ya Satan gaw Karai Kasang a hpan da lam hpe jahten ai. Satan a bungli gaw Karai Kasang a lata maka hpe jahten na, Karai Kasang hpan da hpe jahten na, Karai Kasang hpe kamsham ai kashu kasha ni lit gaw, dai Karai Kasang hpan tawn da ai mungkan hpe bai hkang zing na, makawp maga na, bai gaw gap na lit anhte kaw lu ai, anhte a magam bungli re, Karai Kasang anhte hpe shatsam da ai re. Ya, Wunpawng sha ni htum wa nga i, Wunpawng mungdan hten za wa nga ai. Dai majaw, anhte a amyu hte mungdan hpe gaw gap nga ai aten ladaw re. Anhte a amyu hte mungdan hpe gaw gap ai lam gaw, Karai Kasang hpan da ai mungkan, Karai Kasang hpan da ai amyu masha, Karai Kasang a hpan da lam hpe bai hkang zing ai, makawp maga, bai gaw gap ai sasana bungli kaba re ngu nna, yawng hpe ndai hku chye na shangun mayu ai. Ya, anhte a amyu hte mungdan hpe gaw gap sa wa ai lam hta kaning re zai ladat hte mai gaw gap ai lam hpe chye lu na matu, i, Chyum daw lahkawng, ndai ga baw hte seng nna, Chyum daw lahkawng hpe lata tawn ai hku re. Langai mi gaw Mahte laika daw kaba 10 kaji 16 re, lahkawng ngu na gaw Ga Shagawp laika daw kaba 2 kaji 11 re ai. Shawng nnan Mahte laika daw kaba 10 kaji 16 hpe anhte yu yu ga. Mahte laika daw kaba 10 kaji 16 hta e, yu mu, jahkyawn ni a ka-ang de sagu hpe zawn, ngai nanhte hpe shangun dat made ai. Dai rai nna, nanhte gaw lapu zawn hpaji rawng nna, hkru du zawn myit shingdi nga mu, ngu nna, ndai lam hpe mu lu hku re. Ndai gaw Yesu tsun ai ga re. Yesu kadai hpe tsun ai, hpa majaw tsun ai hpe anhte yu yu ga. Mahte laika daw kaba 10 hpe anhte hti yu shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw, sape 12 shi lata tawn sai. Dai sape ni hpe shi gaw bungli ap ya ai, bungli matsun ai. Hpa baw galaw ra na i nga yang, ndai sape ni gaw, n seng ai nat hpe shachyut shaden kau na, n hkru n shawp ai nat hpe shachyut shaden na, bai na lahkawng ngu na gaw, machyi makaw, ana ahkya, ana zinli ni hpe shamai shatsai ya na, masum ngu na hta gaw, Karai Kasang a mungdan hpe ndau shana na, ndai bungli hpe sape ni hpe ap ai, sape ni hpe matsun ai, tara shang bungli ap nna, pru hkawm sa wa na matu ahkang jaw ai aten hta Yesu tsun ai ga re ai. Dai shaloi Yesu hpa baw tsun a ta? Yu mu, jahkyawn ni a ka-ang de sagu hpe zawn, ngai nanhte hpe shangun dat made ai, ngu ai, dai shawng tsun ai. Rai jang gaw, sape ni pru hkawm sa wa na aten hta, grai hkrit tsang ra ai, sagu hpe jahkyawn ni a ka-ang de dat dat ai hte bung ai. Sape ni hpe adup zingri na masha nga ai, gyit zingri na masha nga ai, i, sat shamyit kau na ni nga ai, htawng de bang kau na ni nga ai, shanhte hpe nlung hte kabai na ni nga ai, shanhte hpe manghkang tam na ni nga ai. Dai majaw, sape ni pru hkawm sa wa na hkrun lam, ahkying aten hta grai hkrit tsang ra ai aten ladaw re ngu nna chye na lu ai. I, dai majaw Yesu gaw shanhte hpe hpa baw tsun a ta? Dai rai nna, nanhte gaw lapu zawn hpaji rawng nna, hkrudu zawn myit shingdi nga mu, ngu nna dai htet dat ai hku re ai. Madu Yesu Hkristu gaw sape ni hpe makawp maga na matu, laknak lang ai uhpung uhpawng hpyen dap n lajang da ya, shi htet dat ai ga hkaw mi sha re. Dai gaw hpa baw re ai ta ngu yang, mi de hti gaw anhte mu sai. Lapu zawn hpaji rawng nna, hkrudu zawn myit shingdi nga na lam re ai. Ya ndai gaw lapu zawn hpaji rawng ai lam hpa baw re ai ta? Lapu a sat lawat hpe anhte yu yu ga. Lapu hpe gaw mungkan a sinpraw masha ni gaw grai hpaji rawng ai hku na chye na ma ai. Bai na, Egutu masha ni mung lapu hpe gaw hpaji rawng ai re ai majaw, lapu hpara hpe nawku ai hpung ni galaw ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 3 kaji 1 kaw mung, lapu gaw kaga dusat ni hta grau nna, hpaji rawng ai ngu nna tsun da. Ya dai kaw gaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 3 kaji 1 kaw chyawm e gaw, lapu hpe Satan a hkalem hkalau ai lachyum hku na tsun ai. Ya Yesu lapu zawn hpaji rawng na matu tsun ai gaw, lapu ngu ai dusat a sat lawat hpe anhte sharin la na matu re. Rai jang, ya ndai lapu a sat lawat hpe yu yu ga, lapu gaw hpyen grai law ai dusat re ai. Anhte shinggyim masha ni gaw kaga dusat hpe mu ai shaloi, hkrit ra gaw rai jang hpawng mat wa nna, tsawm ai gaw dusat rai jang gaw, e, grai tsawm ai, jahkyi grai tsawm ai, gat lai mat wa sai, i, brang tai grai tsawm ai, i, hpawng mat wa sai, nam de shang mat wa sai, ngu na shakawn shagrau na re. Rai timung, lapu hpe mu ai shaloi gaw, anhte n shakawn sai, mu ai hpun tawng la nna adup sat kau na re. Dai majaw, lapu hpe mu hkrup ai masha shagu gaw, lapu hpe adup sat na matu gaw, lapu hpe adup sat na gaw, ga lahtum n shut re. Ya tsun mayu gaw, lapu gaw hpyen grai law ai, galoi mung shi hpe adup sat na lam nga ai. Dai majaw, lapu gaw galoi mung, i, hkawm sa lam hta grai sadi ai, grai maja ai, grai shim ai hku shamu shamawt ai. Dai hpe tsun mayu ai. Bai na lahkawng ngu na gaw, lapu gaw shi shan rim sha hkyen sai. Dai shan rim sha hkyen ai shaloi, shi pandung gaw shan rim sha na matu, dai de sa wa ai hkrun lam gaw, shi hpe dingbai dingna byin shangun ai manghkang mahkra hpe shi koi yen ai, azim sha shamu shamawt nna, dai shi shan rim sha na pandung du hkra, dai hpe du hkra lu rim sha ai. Rai jang gaw, shi pandung de sha n du dingsa, lam lapran gaw manghkang kaji kaba n byin hkra, kadai hte ma manghkang n byin hkra, dingbai dingna n byin hkra, galoi ma sadi ai lam lapu gaw mu lu ai. Bai na masum ngu na hta gaw, lapu gaw kahprup katup, kajawng kaja, atin shapun, ahtu agawng rai na bungli n galaw ai. Shi gaw atsawm sha masing jahkrat nna, ngam ngam rai na, si mani ai hku shamu shamawt nna bungli galaw ai. Dai majaw, grai hkrit tsang ra ai ahkying aten, hkrit tsang ra ai shara, hkrit tsang ra ai hpyen ni up hkang ai kata kaw, anhte hkawm sa shamu shamawt na aten hta, i, lapu zawn hpaji rawng ra ngu na, Yesu gaw sharin ai lam re. Ya dai ni anhte Wunpawng sha ni a sat lawat hpe anhte yu yu ga. Wunpawng sha ni gaw, i, anhte a pandung gaw amyu hte mungdan gaw gap na matu re. I, Jang amyu hte mungdan gawgap nna pandung de garai n du shi yang e, lam lapran gaw manghkang kaji kaba law law nga, hpyen wa mung anhte hpe manghkang shabyin ai. Anhte a pandung de n du hkra, lam lapran gaw manghkang law law shabyin nna, anhte hpe lagaw gang ya, dingbai dingna jaw ai. Hpyen wa n shabyin timung, shi hte shi manghkang ni byin pru wa chye. Dai jang ya anhte manghkang lama mi byin nna ga shadawn, Facebook kaw tsun mara, dai hpe n ra ni gaw, dai hpe ga htau nna i, lama mi bai tsun, dai gaw maren langai lama mi bai tsun, i comment kaw gaw shada da, chyawm matsa hkat, ga law hkat, htai lai hkat, tsun jaw hkat, rai nna manghkang langai zim mat sai nga jang, langai bai pru wa, dai kaw bai chyawm tsun, htai lai ga law hkat, dai pyi ngut n ngut rai yang, lama mi bai pru wa, rai nna anhte gaw pandung de n du hkraw mat saga ai. Dai anhte lam lapran kaw na manghkang kaji kaba kaw hkrai tau yin nna aten ma chye. Dai majaw Yesu tsun ai lapu zawn hpaji rawng ai ngu, grai lachyum rawng nga i? Anhte gaw sa ra ten ngam ngam sa mat wa ra, anhte hte n seng n ngang, anhte hpe ju shingna tai wa, anhte a matu ju shingna tai wa chye ai manghkang ni hpe hpaji hte koi yen nna, htawra anhte a jahkrat da pandung hpe azi yu nna, ngam ngam rai hkawm wa ra, dai hku na chye na lu ai, lapu a hpaji rawng ai hpe anhte sharin la ra lam re ai. Bai nna, ya anhte Wunpawng shan ni gaw, rahkrup katup rai nna bungli, kajawng kaja rai bungli galaw chye ai i, lama mi byin jang she, dai hte seng na lama mi gan galaw dat, lama mi byin jang she, dai hte seng na lama mi gan galaw dat rai nna, masing jahkrat da hku n re ai, byin wa hta hkan nna she anhte gaw bungli galaw dat, galaw dat ni re ai majaw, pandung de n du hkraw ai. Dai majaw anhte Wunpawng ni gaw, bungli gaw grai galaw nga ga ai, gara hku galaw ta, kahprup katup galaw ai, lawan ladan galaw ai, atin shapun galaw ai, ahtu agawng, kajawng kaja rai nna hta galaw dat ai re ai majaw, anhte gaw bungli n awng dang ai lam law law re, masing jahkrat da nna, ngam ngam rai nna, shi zai hte anhte hkawm sa ai galaw ra ai lam re, dai gaw lapu zawn hpaji, lapu zawn hpaji rawng na matu, Yesu Hkristu gaw dai ni anhte hpe shadum nga lam re ai. Dai jang ya matut nna, langai mi gaw, anhte Wunpawng sha ni gaw, ndai myu hte mungdan bungli galaw ai gaw, grai shim ra ni nga i, lapu gaw shi sa na pandung de, kadai pyi n chye hkra shi sa mat wa. Ya anhte Wunpawng sha ni gaw, shim ra yaw, n mai tsun ai yaw, ngu timung, nta masha ni tsun kau na kun, ningrum ningtau ni tsun dan kau na kun, manang ni tsun kau na kun, nkau mi gade ram sawng a ta nga jang, n mai tsun ai hpe shawa hpawng kaw du hkra tsun dan kau. Rai jang gaw, anhte galaw ai bungli mahkra gaw, gara hku hkyen nga ai, hpa baw galaw hkyen nga lam mahkra gaw, hpyen wa mahkra chye mat sai, manang ni mahkra chye mat sai, galoi mung n awng dang hkraw i. Dai jang gaw, ya lapu a sat lawat gaw, shi hpa baw galaw hkyen ai pyi, kadai n chye hkra shamu shamawt ai. Dai hpaji anhte rawng ra. Dai majaw anhte gara de sa na, hpa baw galaw nga, hpa baw yaw shada lam, makau grup yin na ni kadai n chye hkra, anhte hkrang shala ra, hpaji hte, zai hte anhte shamu shamawt ra lam re. Dai gaw lapu zawn hpaji rawng na matu re ai. Dai jang ya Yesu bai matut tsun ai gaw, hkrudu zawn myit shingdi nga mu, ngu na bai tsun ai. Dai jang ya ndai hkrudu zawn myit shingdi nga mu, ngu ai gaw, ndai masha langai a gawng shingyan mawn nsam hte grau seng i, anhte a myi man nsam hkrang shala ai lam, ndai hte grau seng ai ngu na ngai gaw dai hku chye na ai. Dai jang ya ndai hkrudu zawn myit shingdi nga mu, ngu ai shaloi, hkrudu a sat lawat hpe yu ga. Dai hkrudu hpe gaw anhte mungkan kaw ngwipyaw simsa lam a kumla, sumla hku na shi hpe jai lang ai i, priest nga jang, i, ngwipyaw simsa lam nga jang, hkrudu sumla hpe anhte mu na re. Bai na, dai majaw, hkrudu hpe yu dat jang galoi mung simsa ai, i, shi gaw hpyen n nga, kadai mung shi hpe n kam hpyen ai, hpyen na zawn n re ai, baw sat lawat shi kaw rawng ai, shi hpe yu tsawra ai myit ni byin shangun ai i, hkrudu hpe yu dat ai shaloi, hpa majaw yang shi gaw ngwipyaw simsa ai kumla nsam shi kaw lawm taw nga ai. Bai nna Mahte laika daw ba 3 kaji 16 kaw gaw, Ndai Madu Yesu Hkristu hkalup hkam la nna, hka kaw na pru wa ai ten, sumsing mungdan chyinghka hpaw wa nna, Karai Kasang a Wenyi gaw hkrudu zawn yu hkrat wa, ngu na tsun ai. Ya tsun mayu gaw, hkrudu gaw ndai Karai Kasang hte sumsing mungdan hte mung matut nga ai, ngu hku lachyum mung dai hku chye na lu ai. Bai nna hkrudu a mawn nsam hpe anhte yu yu ga, myit hpraw san seng ai, bai nna sumnung shingdi ai, i, masu magaw n chye ai, mara kata ai, i, shi hpe yu yang hpa mara n lu ai zawn re, i, sadi sahka ai, sari sadang lu ai, bai nna hkrudu gaw galoi mung shagrit shingnyam ai, ndai mawn nsam kumla ni hpe mu lu ai. Bai nna, mali ngu na hkrudu a shi sat lawat gaw hpa baw re ta ngu yang, manang wa hpe n ju n dawng shangun ai, pawt sindawng shangun ai, myit n pyaw shangun ai kaw kumla nsam shi kaw n rawng ai hku rai nga. Dai majaw dai gaw hkrudu zawn myit shingdi nga nna, Yesu sape ni hpe htet ai re i. Hpa majaw yang hpyen grai raw kata kaw anhte shang wa na, hpyen ni up ai kaw anhte bungli galaw na, dai majaw anhte a mawn nsam gaw hkrudu zawn myit shingdi nga ra, dai hpe tsun ai re. Bai jang ya dai ni anhte Wunpawng amyu sha ni, i, amyu hte mungdan gam bungli hpe, bungli hpan hpan man ang ai kaw galaw nga ai, shakut nga ai anhte amyu sha ni yawng, anhte a mawn nsam, anhte a kumla gaw hkrudu zawn myit shingdi ra ai lam nga ai, i, dai grai ahkyak ai. Anhte hpe yu dat ai shaloi, masha ni hpyen wa nna kumla n mai madun ai. Ya anhte rau na gaw Wunpawng ramma ni nkau mi grai zet hkawm ai i, manang ni myi ju hkra kabrawng hkawm, kasu hkawm, yu mi na pyi manang ni n ju nga gaw, anhte a mawn nsam mung, i, yaw kau na, den kau na, shakrip kau na, i, anhte a hkrang kumla nan hpyen shalaw la gaw kumla nsam grau shapraw ai, anhte amyu sha ni. Rai jang gaw, mi na pyi n ju nga gaw, ning rai nsam kumla hpe shapraw jang, anhte hpe gaw, gara gaw kaning rai na, kaning rai rim, sat zingri, i, makoi kau mai nga i, dan de mabyin mung law law byin sai. Dai majaw, n byin ging ai manghkang ni n byin na matu, mayak law law hpe anhte lai di lu na matu, hpyen ni a kata hkrit tsang ra ai aten kaw anhte hkawm sa shamu shamawt lu na matu gaw, hkrudu zawn myit shingdi ra ai lam, anhte kaw nga ra ai, i, anhte hpe yu ai shaloi, grai ngwipyaw simsa ai kumla, masha ni yu tsawra na zawn re, shagrit shingnyam ai, sumnung ai, shingdi ai, i, bai nna, anhte mara n lu ai nsam kumla, myit hpraw san seng ai mawn nsam ni hte, anhte gaw shani shagu na bungli hpe shakut nga ra ai. Dai majaw Yesu gaw sape ni hpe, "Grai nanhte pru hkawm sa wa mu, jahkyawn ni a ka-ang de sagu hpe dat ai zawn ngai nanhte hpe dat dat sai, lapu zawn hpaji rawng nna, hkrudu zawn myit shingdi nga mu," ngu nna Madu Yesu gaw sape ni hpe htet dat ai lam re ai. Rai jang ya, Chyum daw langai, Ga Shagawp laika daw kaba 2, kaji 11 hpe anhte yu yu ga, dai kaw e, Chyum daw gaw, "Sadi sahka gaw nang hpe bau sin ai hte, zai byeng ya gaw nang hpe makawp maga na ra ai," ngu nna tsun ta. Ya ndai sadi sahka ngu hpa baw re ai ta? Sadi sahka hpe English Chyum laika gaw discretion ngu nna, discretion ngu nna lang tawn ta. Discretion a lachyum gaw, anhte dictionary kaw bai tam yu shaloi, the freedom and power to decide what should be done in a particular situation ngu ai re. Ya hkak ai aten, ginchyum jat ai aten, laklai ai aten, hkrit tsang ra ai aten, hpa baw hpe galaw ging ai hpe dawdan lu ai atsam ngu na lachyum pru ai. Dai majaw sadi sahka ngu gaw hpa baw re ai ta? I, Ga Shagawp laika daw kaba 2 kaji 11 kaw na, sadi sahka gaw nang hpe bau sin na, dai sadi sahka gaw hpa baw re ai ta? Ginchyum jat ai aten, i, laklai ai aten, hkrit tsang ra ai aten, hpa baw galaw ging ai hpe chye dawdan ai atsam, gara gaw kaja ai, gara gaw n kaja ai hpe chye ginhka ai atsam hpe tsun ai re, i, dai hpe tsun ai. Rai jang gaw, ya anhte Wunpawng sha ni gaw, lama ma bungli galaw jang, tsa chyalu lu nna, jahpawng dung, bawng ban masing jahkrat jahta rai chye ga ai. I, tsa chyalu lu ai shaloi gaw, anhte sai kahtet wa sai gaw, i, sai kahtet jang gaw, masing n jahkrat ging ai ni jahkrat wa ai, N dawdan ging ai ni dawdan wa ai, n mai galaw ni galaw wa ai, n myit ging ai ni myit wa ai. Tsa lu sai kahtet ai aten myit mang ai lam re ai majaw, dai aten myit mang da lam ni bai galaw ai shaloi, i anhte kaw awng dang ai lam n nga ai, mahkra hkrat sum ai, i mahkra hkrat sum ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw sadi sahka, sadi sahka ngu gaw, anhte ndai gaw Karai Kasang kaw na lu la ai, Karai Kasang hte seng ai, Karai Kasang hta sha anhte lu mai ai lam re ai, i sadi sahka gaw nang hpe bau sin na, bai na, bai matut tsun ai gaw, zai byeng-ya gaw nang hpe makawp maga na ra ai, ngu ai lam lawm ai. Zai byeng-ya, zai byeng-ya hpe English Chyum Laika law malawng gaw understanding ngu na lang tawn da i, understanding i, understanding hpe lachyum bai shapraw shaloi ga si mali bai lu ai. Langai gaw discernment, discernment gaw atsawm sha mu mada chye na lam, atsawm sha mu mada chye na lam re ai. Manghkang lama mi byin jang, hpa majaw byin ai, gara hku byin ai, kaning re, gara kaw i atsawm sha mu mada chye na ai atsam ndai rawng ai. Bai na bungli lama ma galaw na nga jang, atsawm sha dai bungli hpe mu mada chye na hkawn hkrang ai lam ndai ra ai hku re. Bai na, ya ga si langai gaw skill i, understanding hpe bai lachyum shapraw kaw na ga si langai gaw skill, ndai gaw kung kyang ai lam. Ngu bungli langai mi galaw shaloi, kung kyang ai lam ra, kung kyang ai lam n nga jang, i, anhte pandung de lawan ai hku n du ai, grai lanyan na, ga zawn jak mawdaw langai nnan mari ai, anhte dai hpe gau hkang ai n kung kyang jang, dingbai dingna law law byin na, dai hte maren, dai majaw bungli lama mi galaw hkyen jang, de ntsa kung kyang ai lam gaw ra ai, dai hpe zai byeng-ya ngu na shamying ai re. Bai na langai mi gaw intelligent, intelligent gaw hpaji rawng ai lam. I, bungli galaw hkrai hkrai gaw rai nga, rai tim hpaji rawng nna galaw ai hte, hpaji n rawng nna galaw gaw grai shai ai. Hpaji n rawng nna, hpaji n lawm ai sha galaw gaw, aten galu mat wa na, manghkang grai law wa na, i, hpa mung hkrawn hkrawn rai na n byin gaw, rai tim bungli langai hpe hpaji rawng ai hku galaw ai shaloi gaw, bungli dai gaw hkrawn hkrawn rai na, awng dang wa na, i aten madun gaw grai tang du ai hku na anhte galaw lu ai lam re. Ya hpang sum na ga si gaw, abaw re ta ngu yang reason, reasoning, i, lama ma manghkang byin jang, hpa majaw byin ai, kaning rai byin ai, mahkra sawn dinglik chye ai. Bungli lama ma galaw na nga jang mung, ndai gaw anhte matu akyu yawm na kun, akyu jat na kun, anhte matu kaja kun, n kaja kun ngu hpe, atsawm sha sawn dinglik chye ai atsam, dai hpe tsun ai. Dai majaw, zai byeng-ya ngu gaw hpa baw hpe tsun na ta ngu shaloi, i ndai ga si mali hpe bai ginchyum dat dat yu yang, zai byeng-ya gaw nang hpe makawp maga na ra ai ngu shaloi, zai byeng-ya ngu gaw, lama ma hpe galaw ai shaloi, dai hpe atsawm sha mu mada chye na lam re ai. Bungli lama ma galaw hkyen ai shaloi, kung kyang ai lam re ai. Bungli lama ma galaw hkyen, galaw yang, hpaji rawng ai hte galaw ai. Bungli lama ma galaw hkyen yang, dai bungli gaw akyu jaw na kun, akyu n jaw na kun, kaja kun, n kaja kun, atsawm sha myit sawn dinglik chye ai atsam hpe zai byeng-ya ngu na tsun ai re. Dai majaw, dai zai byeng-ya lu ai masha shagu gaw, kaning re bungli galaw tim awng dang ai lam anhte lu na rai nga ai. Dai majaw ya, ndai sadi sahka hte zai byeng-ya lu na matu, Shawlumon hkawhkam mung Karai Kasang kaw hpyi ai i, 1 Hkawhkam laika daw kaba 3 kaji 9 kaw shi ndai hku tsun ai. Dai re ai majaw, kaja ai hte n kaja ai hpe ngai chye ginhka lu nna, dai na a amyu hpe chye jeyang na hpaji byeng-ya rawng ai myit na a mayam hpe jaw ya e law, ngu na Shawlumon hkawhkam gaw dai hku hpyi ai. Dai majaw, kaja ai n kaja ai hpe chye ginhka na, hpa baw hpe dawdan ging ai, hpa baw hpe galaw ging ai ngu hpe chye ginhka dawdan ai sadi sahka ai lam, dai hpe chye na ai lam lu nna da, mungdan hpe up hkang hparan hkaren lu na matu hpaji byeng-ya rawng ai myit jaw rit, i, zai byeng-ya jaw rit, hpaji byeng-ya jaw rit, ngu ai lachyum re ai, i. Dai jang gaw, ya ndai gaw, Shawlumon hkawhkam gaw Karai Kasang kaw na hpyi ai, i, Karai Kasang kaw na hpyi ai hte maren, Shawlumon hkawhkam mung dai hpaji lu nna, shi up hkang ai aten grai mauhpa magam bungli law law hpe shi galaw lu ai hpe, Chyum laika kaw anhte mu lu ai. Dai majaw ya anhte Wunpawng sha ni hkum ngau shagu gaw, ndai sadi sahka hte zai byeng ya, ndai lu ra ai hku rai nga i, Solomon hkawhkam Karai Kasang kaw na hpyi nna lu ai hte maren, kaja ai hte n kaja ai hpe chye ginhka ai myit, chye ginhka ai nyan, hpaji byeng ya, ndai hpe anhte hkum ngau shagu anhte ndai lu ra. Rai jang gaw, gara hku anhte ndai hpe lu na, sadi sahka hte zai byeng ya hku anhte galaw sa lu na matu, ndai hpe lu jaw ya gaw, Karai Kasang hta re. Ga Shagawp laika daw kaba 1 kaji 7 gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai myit gaw, chye chyang ai lam a npawt re, ngu nna tsun da. Dai majaw, anhte a asak hkrung lam hta, dai ni anhte amyu sha ni a asak hkrung lam hta, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai myit ndai rawng ra ai hku rai nga. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai lam n nga yang, anhte bungli gade galaw tim, gade shapawt tim n awng dang, hpa majaw anhte kaw sadi sahka n nga ai, zai byeng ya n nga ai. Dai majaw, Karai Kasang kaw na sadi sahka hte zai byeng ya, myit chye myit chyang, hpaji byeng ya lu la na matu, anhte gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai myit rawng ra ai. Rai jang, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai myit gaw hpa baw re ai ta? Karai Kasang ra sharawng ai hku asak hkrung ai. Karai Kasang hpe shani shagu anhte chyeju shakawn ai. Karai Kasang a mungga hta galoi mung myit mang ai. Anhte a asak hkrung lam hpe Karai Kasang hpe up hkang shangun ai. Karai Kasang hpe ning shawng jaw nna asak hkrung chye ai, ndai kumla ni gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai myit re. Karai Kasang a hte rau asak hkrung ai wa gaw myit chye myit chyang hte zai byeng ya lawm wa na, myit chye myit chyang hte zai byeng ya, hpaji byeng ya lu la ai wa gaw, bungli shagu hta shakut ai shaloi, awng dang ai chyeju lu la na re. Dai majaw, dai ni, tsawra hkungga ai nu wa hpung masha ni e, anhte gaw myu hte mungdan galaw gaw gap ai magam bungli gaw, grai kaba ai magam bungli re. Grau nna gaw, dai ni gaw hkrit tsang ra ai aten, yak hkak ai aten ladaw hta anhte galaw ra ai re. Dai majaw, Karai Kasang kaw na myit chye myit chyang hte hpaji byeng ya, zai byeng ya hta n lu yang gaw, anhte ndai magam bungli hpe anhte galaw lu na lam n nga. Dai Karai Kasang jaw ya ai zai byeng ya hte she, anhte shakut yang she, anhte a mu bungli gaw awng dang na re. Dai majaw, anhte mungga hpe madat hkam la nga ai amyu sha ni, anhte hkum ngau shagu, Karai Kasang hpe tsawra ai, Karai Kasang hpe hkungga ai, mungga hpe shani shagu myit mang nna asak hkrung ai, Karai Kasang hte rau hkawm sa ai, dai shaloi anhte hkum ngau shagu gaw, hpaji byeng ya, chye chyang ai myit hpring tsup ai, sari sadang hpring ai, amyu masha ni tai wa nna, galaw ai magam bungli hta mung ngam ngam rai nna, awng dang ai chyeju anhte lu la na re. Dai majaw ya hpang jahtum hku nna, dai ni anhte hkrit tsang nga ra ai aten ladaw re ai, hkrit tsang ra ai shara kaw anhte nga nga ai, anhte hpe hkrit tsang ra ai hpyen gumshem ni up hkang nga ai aten ladaw re ai, ning re kata kaw shamu shamawt hkawm sa wa ai aten hta, anhte Madu Yesu Hkristu htet da ai hte maren, lapu zawn hpaji rawng nna, hkrudu zawn myit shingdi let, anhte hkawm sa shamu shamawt sa wa ga. Bai nna, sadi sahka let, zai byeng ya hte, amyu sha magam bungli hpe ngam ngam rai nna, shakut shaja sa wa ai shaloi, anhte a mu bungli gaw aten madun hta awng dang ai chyeju lu la na re. Dai majaw, hkrudu zawn myit shingdi ai, lapu zawn hpaji rawng ai, sadi sahka let, zai byeng ya hte shamu shamawt hkawm sa ai, shakut ai, bungli hpe ngam ngam rai nna, galaw sa wa ai lam gaw, Karai jaw zai byeng ya hte gaw gap ai lam re ngu nna, Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw ai lam rai sai law. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga law.